Адыгэм ятамыгъэ нафэ, Сымышӏахэу тшӏагъэ, ӏапэр шӏагъоу ошӏы, Ар араушъэфы. Ахэм шӏур къышъуахы, Шӏуфэс сэлам фабэ, Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Ныбжьыкъу театр. О, сэлам, Димэкъо Дим. Сыда узэрэджэгурэр? Ашъыу, тхылъыпӏэ дэгъанэр чӏэфагъ. Къэгъэнэф. Тэ ащ тыдеӏэ, ежьыр мэщхы. Шъуиныбжьыкъухэр зэрэшӏагъор. Мыщ фэдэмэ? Бгъэжъы! Симкэ бгъэжъа? Хьау, щыдыбзым нахь фэд. Ара узхэхьажьыгъэр? Мэ ащыгъум. Адэ шъо артист шъыпкъэшъ. Аха, актерхэм театрэм зыкъыщашӏы. Тэ пӏэкӏор чӏэгъым тычӏэс. Сыда етӏанэ? Тэри театрэ тшӏын тлъэкӏыщт. Ныбжьыкъу театр. Дэгъу дэд. Димэкъо Дим, тхылъыпӏэ тхьэпэ ин тищыкӏагъ. Театрэ ор-орэу зэхэпщэныр къинэп. Пӏэтехъом е тхылъыпӏэ тхьапэ иным экран хэшӏыкӏ. Итӏанэ столтет остыгъэмкӏэ экран мэзахэм къыщыгъэнэф. Остыгъэмрэ экранымрэ азыфагу о удэуцон плъэкӏыщт е тхылъыпӏэ ӏужъум хэбзыкӏыгъэ нысхъапэхэр хэдэбгъэуцощтых. О уиныбжьыкъу е нысхъапэм иныбжьыкъу экраным къытридзэщтых, ау еплъыхэрэм къэгъэлъэгъоным ашӏогъэшӏэгъоныным пае экраным иадрабгъукӏэ щысынхэ фае. Димэкъо Дим, къэгъэнэф. Дэхэ сурэт. Симка, пэӏо плъыжь цӏыкӏум уфэдэ къабз. Сэлам, сипхъорэлъф цӏыкӏу. Нэнэжъ, нэнэжъ, адэ сыда унэхэр арэу зыкӏэинхэр? Ар нахь дэгъоу слъэгъуным пай. Нол цӏыкӏу, щыгъэт, репетицие макӏо. Тыгъужъыр шхэнэу зэрэгущыӏэрэр. Нэнэжъ, адэ сыда пцэхэр арэу зыкӏэинхэр? Ар нахь псынкӏэу усшхыным пай. Хьам! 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 Зыкъэт, тыгъужъыр, джыдэдэм сэ усы усыубытыщт. Ха-ха, о, сэри! Ха, мы сырнычымкӏи! Эй, ащ фэдэ пшысэм хэтэп. Пшысэм хэт шакӏор шакӏо шъыпкъ. Адэ сэ сыдым сыфэд? Ор-орэу зэплъыжьи. Хьа, шакӏомкӏэ о уцӏыкӏущ. Ащыгъум сэ сыхэмытэу къэжъугъэлъагъу. Эх, шакӏор тхылъыпӏэм хэтшӏыкӏын фае хъущт. Икъугъ, джы зэпыугъ. Сыкӏон сэ щай сешъон нахь, ныом сезэщыгъ. Нол цӏыкӏу, умыгумэкӏ. Тыгъужъыр ины, сэ сыцӏыкӏу. Тэ ины утшӏыщт. Еплъи зэ, мыщ фэдэмэ нахь ина? Ары фэд. Мощтэмэ? Нахь иныжь. Угу иубыт. Остыгъэм нахь благъэу уекӏуалӏэмэ, экран нахь инэу къещы. Дэгъу дэд. Дунаим театрэу темытыжь щыӏэп. Драматическэ театрэм иактерхэр бэрэ ыкӏи дахэу мэгущыӏэх. Опернэ театрэм иартистхэр гущыӏэхэрэп, оркестрэм орэд къыдаӏо нахь. Балетым итеатрэ зыми орэд къыщиӏорэп ыкӏи щыгущыӏэрэп, зэкӏэри утыгум къыщешъох. Хьэкӏэ-къокӏэ закъохэр зыхэлэжьэрэ театри щыӏ. А театрэм щыплъэгъущтых псэушъхьэхэм якъэгъэлъэгъон хэлэжьэрэ хьэхэр ыкӏи чэтыухэр, пчэнхэр ыкӏи тхьаркъохэр, мышъэхэр ыкӏи хы чэтыухэр. Нысхъэпэ театрэм анахь шъхьаӏэхэр нысхъэпэ актерхэр ары. Шъыпкъэ, ахэм ежь-ежьырэу зыкъашӏырэп, сыд ӏо фаеми цӏыфхэр ары зыгъэӏорышӏэхэрэр. Театрэхэр зэфэшъхьафэу мэхъух. Ау сэ анахь сыгу рихьырэр ныбжьыкъу театрэр ары, ар анахь дах ыкӏи нэгъуадж. Нэнэжъ, нэнэжъ, адэ сыда унэхэр зыкӏэинхэр? Ар нахь дэгъоу услъэгъуным пай. Нэнэжъ, адэ сыда пцэхэр зыкӏэинхэр? Ар нахь псынкӏэу усшхыным пай. Ам! Ы, цунтхъакӏу! Ыхьы, тыгъужъыр, укъысӏэкӏэфагъэба? Модэ мо! Шакӏор? Адэ тыдэ щыӏа уишхонч? Сыд пай, о уцӏыкӏужъые дэд, зыгорэкӏэ сыгу еомэ. Сэ мырэущтэу. Сыдэущтэу? Ӏэ пцӏанэхэмкӏэ. Бэлахь дэд. Ура! Шӏэгъо дэд! Сэ зэкӏэми анахьэу нэнэжъыр сыгу рихьыгъ. Сэркӏэ пэӏо плъыжь цӏыкӏу. Сэ шакӏор ары. Ар зэу лъэшышъ, лӏыбланэшъ. Сэ зэрэгъэпсыгъэ шӏыкӏэр ары. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.